How do you say, "That's how we were back then" in Ilocano? Kasta kami idi. Kasta kami idi. Idi, comics ti basbasaan dagiti ubing. Idi, comics ti basbasaan dagiti ubing. Kasta kami idi. Kasta kami idi. Kasla kami agkakabsat. Kasla si kayo tatta. Kasta kami idi. Kasla kami agkakabsat. Kasla si kayo tatta.